Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Nunga tibu hian diida rohangku Jahowa, ninna Ibana do, haholongon salelenglelengna hubahen mangkaholongi ho, dibahen i hutaiti ho marhitehite denggan basa. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, sai lehon jala patubu ma di hami haporseaon na sintong. Tambai ma haporseaonnami ganup ari, asa lam togu. Lehon ma di hami holong ni roha na so marpangasi, asa holong rohanami di Ho dohot di dongannami jolma. Lehon ma di hami panghirimon na mangolu, asa marlas ni roha hami mambahen lomo ni rohami. Sai oloi ma pangidoannami ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tatangihon ma patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma na nienet sian Mateus bindu 16 ayat 24. Dung i didok Jesus ma tu angka siseanna: Nasa na giot mangihuthon Ahu, disoadahon ma dirina. Diporsan ma silang na tu ibana, diihuthon ma Ahu. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapasangkoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangol on marhitehite Anak haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami angka na mangarsakhon dosanami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami i. Lehon ma di hami Tondim na Badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhaporseaon, laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Ise be mangaluhon angka na pinillit ni Debata? Debata do na mamintori. Ise do na mandabu uhum hamagoan? Kristus Jesus do naung mate, alai ndada holan i, naung mulak mangolu do, jala di siamun ni Debata do Ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata, turpuk epistel di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di buku ni si Jeremia, bindu 20, mamungka sian ayat 7 sahat ro di ayat 13. Tajaha ma marsingkat soring. Ai dihatai Ho ahu, ale Jahowa, jala olo ahu hataanmu. Gumogo do Ho sian ahu, jala monang do Ho. Hape gabe sirehereheon ahu ganup ari, tung saluhut nasida mangarehe ahu. Ai gabe mangkuling ahu, ingkon anggukkononku do pangarupaon dohot hamagoan. Ai hata ni Jahowa manjadi di ahu gabe pangareheon dohot insak-insak ganup ari. Jadi ningku ma, ndang be taringotanku Ibana, jala ndang be ahu marjamita marhite-hite goarna. Hape gabe songon api na marsigorgor di bagasan rohangku huhilala, tarhurung di bagasan holi-holingku. Sihol mandate ahu mangotap-otapi, hape ndang tarbahen. Ai hubege do hata-hata ni torop halak, biar humaliang, tuduhon Ibana, ita tuduhon ma Ibana, saluhut jolma ale-alengku, manggomgom di lambungku. Anggiat tung tartangkup Ibana, asa ita patunduk Ibana, jala martubol hita tu Ibana. Alai Jahowa do mandongani ahu, songon ulubalang na begu, dibahen i ingkon tarsulandit angka na mangalele ahu, jala ndang tagamon monang, murak situtu do nasida tahe, ai ndang mardohar nasida, haurahon na saleleng-lelengna na so tagamon lupa mangonai tu nasida. Tongon tahe ale Jahowa Zebaot, Ho do na mamuji halak na tigor, na marnida pia-pia dohot ate-ate, sai daonku do partubolanmu songgop tu nasida, ai nunga tu Ho hukiling parbadaanku. Rap hita. Marende ma ahu di Jahowa, puji ma Jahowa, ai nunga dipalua Ibana tondi ni halak na pogos sian tangan ni angka. I ma sahatna, martua ma na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Pos rohangku di Tuhanku, ndang tarbantah diri ma. On do tongtong tangiangku, tu lambungmu ampat au, lobi pos do rohangki. Sai patauloshon i, boanonna au tusi. Huhilala ganup ari, mangido na di ahu. Sai tong dipasari-sari, naeng badia rohangkon, naeng tumbu tinggilna i, pinggol partondionki, laho mambahen lomona i. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Koor lansia. Tingting di hurianta HKBP Rawamangun, Minggu 25 Juni 2023. Partangiangan wijk. Rabu 28 Juni 2023 pukul 19 WIB. Sada, wijk Pulo Mas, Kampung Baru, di bagas ni keluarga Nyonya Saut Situmorang, Saurita boru Silitonga. Jalan Mutiara 3, nomor 5, RT 05, RW 06, Pulo Mas. Dua, wijk Gangkana, di bagas ni keluarga Nyonya Sinaga boru Hutabarat. Jalan Caman Raya, RT 05, RW 08, Jakarta Sampurna, Bekasi Barat. Tolu, wijk Rawamangun 3 dan Rawamangun 4 Perhubungan digabung, di bagas ni keluarga Nyonya Panggabean boru Marbun, Jalan Perhubungan 3, nomor 11A, Rawamangun. Tempat partangiangan di ruang Timoteus HKBP Rawamangun. Opat, wijk Pisangan Gading Raya, di bagas ni keluarga Sintua Arnold Silaban, boru Sitompul, Jalan Pisangan Lama 3, nomor 2, Pisangan Timur. Lima, wijk Rawasari Cempaka Putih, di bagas ni keluarga L. Silalahi, Sintua Okta boru Sihombing, Jalan Rawa Selatan 3, nomor 46A, RT 006, RW 05, Kampung Raya Johar Baru, Jakarta Pusat. Kamis 29 Juni 2023 pukul 19 WIB, wijk Kampung Ambon, di bagas keluarga Patar Hutauruk boru Sihombing, Jalan Pelitur Raya nomor 22, Kampung Ambon. Partangiangan keluarga parhalado, Selasa 27 Juni 2023 pukul 18 WIB, maringanan di gereja. Dipatupa do partangiangan parhalado partohonan, rap dohot keluarga. Pinangido tu sude parhalado partohonan HKBP Rawamangun dohot keluarga, asa ro mandohoti partangiangan i. Pasahaton daging kurban. Mardomu tu ari raya Idul Adha, di ari Selasa 27 Juni 2023 pukul 16 WIB, maringanan di gereja, pasahaton ma daging kurban tu warga sekitar gereja dohot TK Sinantam. Seksi kemasyarakatan asa mangarade pasahaton dohot paboahon tu warga na naeng manjalo daging kurban i. Retreat Sekolah Minggu, ari Kamis, Sabtu 29 Juni, tanggal 1 Juli 2023, maringanan di Rayamana Cottage Puncak Bogor, naeng dipatupa do retreat pra remaja Sekolah Minggu HKBP Rawamangun. Sude pra remaja Sekolah Minggu HKBP Rawamangun asa mandohoti retreat i. Retreat Punguan Ina Naomi. Ari Senin, Selasa, tanggal 3 sahat tu tanggal 4 Juli 2023, maringanan di Wisma Kinasi Sukabumi. Naeng patupaon do retreat Punguan Ina Naomi HKBP Rawamangun. Sude anggota Punguan Ina Naomi pinangido asa mandohoti retreat i. Pandidion na Badia. Minggu tanggal 9 Juli 2023 di parmingguan pukul 10 WIB, naeng patupaon do Pandidian na Badia tu angka dakdanak. Natoras na naeng mamboan ianakhonna naeng tardidi, asa mandaptar ma tu sekretariat gereja, huhut mamboan surat pengantar sian wijk, akte lahir anak, dohot kartu keluarga gereja. Jala ro marguru tu gereja di ari Jumat, 7 Juli 2023 pukul 16.30 WIB. Pesta Gotilon dohot Tahun Profesionalisme 2023. Naeng patupaon ma Pesta Gotilon ni hurianta di ari Minggu 23 Juli 2023. Angka kegiatan Pesta Gotilon dohot Tahun Profesionalisme 2023 boi ma tajaha di harotas tingting manang di web HKBP Rawamangun. Manghatindanghon haporseaon. Manghatindanghon haporseaon pelajar sidi reguler angkatan tahun 2022-2023. Patupaon ma di ari Minggu 2 Juli 2023 pukul 9 WIB. Ala ni i, parmingguon pukul 10 dimajukan gabe pukul 9 WIB. Parmingguon remaja pukul 8 dipadomu tu parmingguon umum. Kegiatan pelajar sidi andorang so manghatindanghon haporseaon, Senin, tanggal 26 Juni 2023 pukul 17 WIB gladi bersih. Dua, Kamis tanggal 29 Juni 2023 pukul 18 WIB, partangiangan paborhaton rap dohot natoras. Pelajar sidi dohot natoras asa mangarade ma di sude kegiatan i. Pendaftaran sidi angkatan 2023-2024 boi ma tajaha di harotas tingting na pinarade ni hurianta. Sekolah Alkitab liburan. Laho mengisi liburan sekolah, Sekolah Minggu HKBP Rawamangun patupaon Sekolah Alkitab liburan. Dohot kegiatan, i ma, sada, ritrit untuk kelas 6, kelas 9, tanggal 29 Juni tu tanggal 1 Juli 2023, ingananna Villa Robinson Cisarua. Dua, kebaktian Padang dan wisata edukasi untuk kelas pra-TK sampai kelas 5, tanggal 8 Juli 2023, ingananna De Kandang Amazing Farm Depok. Anak sekolah minggu dipangido asa sude mandohoti kegiatan i, jala mendaftar marhite MyASM, informasina lengkap, boi ma menghubungi kakak guru sekolah minggu di kelasna be. Pelantikan Panitia Pembangunan Graha Nommensen. Minggu sadari on 25 Juni 2023, di parmingguon pukul 10 WIB, patupaon ma pelantikan Panitia Pembangunan Graha Nommensen HKBP Rawamangun. Ruas parguru. Minggu sadari on 25 Juni 2023, dijalo do gabe ruas marguru i ma Nyonya Erik Effendi Hutabarat, Sudiaman Veronica boru Purba, dohot sahalak ianakhon nasida, ro sian Gereja Pentakosta di Indonesia Pematang Siantar. Alamat Jalan Bambu Mas Selatan, Blok N nomor 17, RT 001, RW 10, Pondok Bambu, Jakarta Timur, Wijk Duren Sawit. Ruas na tamba. Sada, keluarga Marudut Agustinus Panjaitan, Erna boru Situmorang, dohot dua halak ianakhon nasida, ro sian HKBP Sidorame Medan. Alamat Jalan Pertanian Selatan nomor 7A, RT 04, RW 09, Klender, Jakarta Timur, Wijk Kampung Pertanian. Jongjong ma hamu. Dua, keluarga Ronald Pahala Simatupang, Elizabeth boru Pasaribu, dohot tolu halak ianakhon nasida, ro sian HKBP Resort Pondok Kelapa, alamat Jalan Pondok Kelapa A4, Blok B11, nomor 9, RT 07, RW 04, Pondok Kelapa, Jakarta Timur, Wijk Duren Sawit. Jongjong ma hamu. Tolu, Esra Fernando Filipi Tambunan, sahalak doli-doli, ro sian Gereja Pouk Sangatta Baru, Kalimantan Timur. Alamat Jalan Haji Ten, nomor 22, Rawamangun, Wijk Rawamangun, Tegalan. Jongjong ma hamu. Mauliate, amang inang. Anggiat ma nasida gabe ruas na denggan di tonga-tonganta, tarlobi di jolo ni Tuhan. Hundul ma hamu sude. Studi banding. Selasa 27 Juni 2023, HKBP Resort Pekanbaru Distrik 22 Riau, niuluhon ni Pendeta Resort, naeng mangaibati hurianta laho studi banding pelayanan multimedia di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Godang ni na ro 12 halak. Presentasi sosialisasi Sekolah TK Sinantam. Minggu sadari on 25 Juni 2023 dohot Minggu 2 Juli 2023, di sude parmingguan, dung simpul manjaha tingting, pengurus TK Sinantam naeng sosialisasi penerimaan murid baru tahun ajaran 2023-2024. Tingting na naeng marbagas. Tingting paduahon. Sada. Naeng manjalo pasupasu parbagason ma Daniel Samuel Andar Sitohang, ruas ni HKBP Rawamangun, Wek Penggilingan. Anak ni amanta Amon Sitohang, tubu ni inanta Darna R.S. boru Sinambela, dohot oroanna Aesestia Kristi boru Sinambela, ruas ni HKBP Rawamangun, Wek Husus. Boru ni amanta Agus Santoso, tubu ni inanta Endang Susilowati. Pamasumasuon ari Sabtu, 8 Juli 2023, pukul 9 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Dua. Naeng manjalo pasupasu parbagason ma Samuel Manaek Michael Sinambela, ruas ni HKBP Rawamangun, Wek Pisangan Gading Raya. Anak ni amanta Daud Sinambela, tubu ni inanta Sondang Juliana boru Lumban Tobing, dohot oroanna Rosa Delima Desi Saren boru Nainggolan, ruas ni HKBP Rawamangun, Wek Husus. Boru ni amanta Sahat Nainggolan, tubu ni inanta Renita boru Simamora. Pamasumasuon ari Sabtu 1 Juli 2023, pukul 9 WIB di Gereja HKBP Kayu Putih. Tuhanta ma na mamasumasu parsaripeon nasida, gabe parsaripeon na denggan di tongatonganta, tarlumobi di jolo ni Tuhanta. Na monding, na di ari Kamis 22 Juni 2023, nunga jumolo monding sahalak ina, Debi boru Panjaitan, umur 58 taon, tinading ni amanta Samsudin Paranginangin almarhum, alamat Jalan Sodong Raya nomor 3, Cipinang Wik, Cipinang, tu udean di bona pasogit Brastagi. Tuhanta ma na mangapuli dohot mangalehon gogo di keluarga na marsitaonon i. Warta tambahan. Nyonya Naiborhu Mentia boru Sitorus, Wek Rawamangun 1, dirawat di RSCM. Pelean dohot angka udut ni boaboa tajaha ma di harotas tingting naung pinarade ni hurianta. Dipasupasu Debata ma angka barita masa dohot ulaon angka sipatupaonta bahen sangap di goar ni goarna, songon i ma tingting di hurianta Minggu sadari on. Mauliate. Horas. Na pinarsangapan, Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Amang Pendeta Baner Siburian MTh, amanami, inanami, dohot sude ruas HKBP Rawamangun na hadir di parmingguan di manogot on. Jongjong hami dison songon perwakilan sian pengurus Yayasan Sinantam naeng mangalehon panorangion dohot update kegiatan sian TK Sinantam. Yayasan Sinantam dibentuk oleh Gereja HKBP Rawamangun sesuai SK Pendeta HKBP Rawamangun nomor 03 Pendeta Resort RM PYS 1/2010 tanggal 13 Maret 2010 dan beralamat di Wisma Jaya Blok J6 di seberang Rumah Sakit Persahabatan. Tujuan dari pendirian yayasan adalah menyediakan fasilitas kegiatan sekolah minggu milik HKBP Rawamangun yang mandiri dengan izin lokasi kegiatan sekolah anak usia dini, sehingga bisa diterima oleh lingkungan masyarakat di sekitarnya. Visi Sekolah Sinantam menjadi sekolah anak usia dini Kristen yang unggul dalam pengenalan akan Tuhan, ilmu pengetahuan, dan kehidupan sosial. Misinya memberikan pendidikan berkualitas melalui proses pembelajaran yang mengembangkan potensi dan motivasi anak didik sesuai dengan nilai Kristiani. Untuk terus meningkatkan mutu layanan pendidikan, TK Sinantam sudah memperoleh akreditasi dari Badan Akreditasi Nasional PAUD pada November 2018 dengan hasil B. Saat ini, TK Sinantam menyelenggarakan empat program kelas, mulai dari toddler atau anak bermain sampai dengan TKB di usia 2 sampai 3 tahun, sampai dengan 5 sampai dengan 6 tahun atau usia sebelum masuk SD. Jumlahnya pada saat ini ada 102 orang. Jadi sudah meningkat dari sebelum masa Covid yang memang waktu itu sangat sedikit jumlahnya. Kegiatan belajar dilakukan dengan kurikulum nasional, dasar pengajaran nilai Kristiani, dan bahasa pengantarnya bilingual atau bahasa Inggris dan bahasa Indonesia. TK Sinantam menjadi sekolah yang dicoba untuk menyenangkan bagi anak-anak dengan menggunakan alat peraga yang komunikatif serta metode pengajaran yang menarik. Tentunya pengenalan firman Tuhan juga dilakukan saat belajar di kelas dengan alat peraga yang juga tidak kalah menariknya. Kami, pengurus Yayasan Sinantam, mengajak kita untuk bersama-sama memajukan, karena ini adalah TK Sinantam milik HKBP Rawamangun. Kalau bukan kita, siapa lagi? Karena memang saat ini jumlah muridnya kami harapkan akan bertambah, tentunya juga dari jemaat HKBP Rawamangun. Murid TKB yang akan lulus tahun ini ada 47 orang, dan murid baru yang mendaftar baru 26 orang. Jadi yang sebenarnya dari program ataupun rencana, kami harapkan di tahun 2023, 2024, diharapkan jumlahnya bisa 112 orang atau naik 10 orang dari tahun yang lalu. Namun, saat ini masih berjumlah 81 orang. Jadi, masih ada kekurangan 31 orang kalau dengan program yang baru, atau 21 orang yang masih kurang kalau jumlah muridnya masih sama dengan tahun yang lalu. Biaya pendidikan seperti tadi sudah ditampilkan di layar sangat, sangat kompetitif, sangat ekonomis apabila dibandingkan dengan TK lain yang menyelenggarakan sarana pendidikan, cara pendidikan yang sejenis ataupun setingkat, dengan bahasa pengantar bahasa Inggris, dan juga kita dapat melakukan pembayaran secara bertahap. Khusus untuk jemaat HKBP Rawamangun diberikan potongan biaya iuran tahunan sebesar 20%. Satu hal lagi, bagi jemaat HKBP Rawamangun yang ingin mendaftarkan anaknya, namun membutuhkan dukungan atau bantuan dari gereja atau dari yayasan, dapat dimintakan pengantar dari sintuanya bagi yang benar-benar membutuhkan dan yang benar-benar ingin mendaftarkan anaknya di TK Sinantam. Dapat kami sampaikan bahwa guru-guru di TK Sinantam sangat berdedikasi, mereka melayani, jadi selain bekerja, mereka juga melayani bagi anak-anak didik yang memang dititipkan ataupun diantarkan oleh orang tuanya ke TK Sinantam. Sesuai dengan laporan audit yang dilakukan setiap tahun oleh Badan Audit, bahwa titik impas ataupun titik break even atau supaya biayanya tertutup butuh jumlah murid 85 orang. Jadi tadi masih ada sisa kurang empat orang kalau mau break even. Diharapkan ini dapat terlampaui dan diharapkan juga melebihi daripada titik impas ataupun biaya kegiatan operasional Yayasan Sinantam. Dapat juga kami sampaikan bahwa hasil daripada kegiatan operasional dan juga penerimaan dari CSR, kami mencoba dan juga selalu bekerja sama dengan Sekolah Minggu HKBP Rawamangun untuk menyediakan fasilitas fisik di tempat pengajaran, baik ruang kelas, pendingin ruangan, sound system, multimedia, dan kebutuhan fisik lainnya. Ini yang bentuk yang bisa kami dukung untuk penyelenggaraan kegiatan sekolah minggu di TK Sinantam. Juga sejak awal berdirinya Yayasan Sinantam, kami semua pengurus, baik yang pengurus sebelumnya maupun pengurus saat ini, berkomitmen bersama-sama bahwa kami tidak ada menerima honor daripada Yayasan Sinantam. Sesuai dengan Ulangan 6 ayat 7, kata Sinantam berarti mengajarkannya berulang-ulang kepada anak-anak kita. Demikian juga kami mengetuk hati Amang dan Inang dan seluruh jemaat HKBP Rawamangun dapat memberikan dukungan untuk pengajaran Kristiani yang berulang-ulang kepada anak-anak generasi masa depan Tuhan, baik di sekolah TK Sinantam maupun di gedung sekolah minggu kita. Salam kasih dari Tuhan dan seluruh pengurus yayasan, baik guru-guru dan pegawai TK Sinantam. Horas. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, marhitehite Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hamu angka damang dohot dainang, haha anggi pinaribot, nang na marminggu marhite live streaming. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Barita na uli mamangkulingi hita di Minggu sadari on, i ma na tarsurat di Mateus bindu 10, mamungka sian ayat 32 ro di 39. Hujaha ma di hita. Ai ganup na manghatindanghon Ahu di jolo ni jolma, i do hatindanghononku di jolo ni Damang na di banua ginjang i. Alai ganup na mansoadahon Ahu di jolo ni jolma, laos soadahononku do i di jolo ni Damang na di banua ginjang i. Unang ma dirimpu rohamuna na mamboan dame Ahu baen na ro tu tano on. Ndada na ro Ahu mamboan dame, tung podang do. Ai na ro do Ahu pabadahon anak tu amana, boru tu inana, parumaen tu simatuana boru. Jala tung donganna sajabu gabe musu ni jolma i. Na humolong roha di amana manang di inana asa di Ahu, ndang tama i siseanku. Jala na humolong roha di anakna dohot di boruna asa di Ahu, ndang tama i siseanku. Jala na so mamorsan silang na tu ibana i, laho mangihuthon Ahu, ndang na tama i siseanku. Ai na marhamaolhon ngoluna, ngolu ni i do na mago sogot. Alai na sumeahon ngoluna ala ni Ahu, i do jumpangan ngolu sogot. I ma sahatna. Dijou Debata do hita di Minggunta on hombar tu tema mangihuthon jala mamorsan silang ni Tuhanta i. Hamuna angka damang dohot dainang, anggo na mamangke silang ni Tuhanta i, ndang adong be siraguhononton di hita di hajolmaon on. Ala nunga somal hita mambaen silang di bagasta be. Di jolo ni jabu, rata-rata adong do silang di jabunta be. Bahkan di mobil pe adong do silang ni Tuhanta i. Di tanganna pe jotjot godang do silang ni Tuhan i. Hira-hira di sude inganan nunga mehet hita mameakkon silang manang marhite-hite gombaranna di sandok panggulmiton ni ngolunta. Godang do na mamangke gombar salib nang di angka tintinna be. Alai laos torop do tintinna na marsilang i dipangke laho manampar angka ina manang ama maradophon ama. Jadi dohot do silang i hona jotjot dipangke laho manampar. Godang do jolma marsilang dohot punggungna balga. Alai molo adong saotik na borat pe diadopi ibana di ngolu on, ndang olo ibana manuhuk i. Godang do nang angka ina marsibong, marsibong salib, ganjang-ganjang gaung-gaung di pinggolna i. Alai jumotjot do ibana, untangi do sipareonna manangihon angka hata na so hata. Ndang apala ruminggas ibana deba torop manangihon hata ni Tuhanta i. Manang songon na didok nangkin, we are a Christian, ninna hita be do tong di mobilta be. Alai na jotjotan do nang mobilta on, tingki mamboan i, ndang songon halak Kristen ibana. Ndang molo mangalean mobil na laho parjolo rupani, jotjot manyerobot, dung i holan na mangkalekson ibana, sai hira mobilna do, mobil na adong di portibi on. Jadi molo dibereng jolma i, oh, halak Kristen, memang begitu rupanya kalau Kristen bawa mobil dan lain-lain. Huria ni Tuhanta, dijou Debata do hita marhitehite Minggu sadari on, tangkas mangihuthon jala mamorsan silang na tu hita be. Asa tutu situtu disorminhon silang na lohot tu hita i, sude angka pangalaho di angka pangkataion ro di pambahenan nang di kinerja di kantorta be. Misalna, molo marsalip dohot bajuna di kantor rupani, manang mejana di kantor di mejana i, nga ingkon dao dumenggan kinerja ni imana, produktivitas ni kerjana, sian na so mambahen i. Ai molo ndang songon i, gabe hailaon do silang i di kantorna i, di mejana i, dohot di sude panggulmiton ni ngoluna. Hamuna angka damang dohot dainang, umbahen na songon i posana hata ni Tuhan Jesus. Ganup na manghatindanghon Ahu di jolo ni jolma, i do hatindanghononku di jolo ni Damang na di banua ginjang i. Alai ganup na mansoadahon Ahu di jolo ni jolma, laos soadahononku do i di jolo ni Damang na di banua ginjang i. Hata na mangihut mansai koras paingothon hita, unang ma dirimpu rohamuna, na mamboan dame Ahu umbahen na ro tu tano on. Ndada na ro Ahu mamboan dame, tung podang do. Ai na ro do Ahu pabadahon anak tu amana, boru tu inana, parumaen tu simatuana boru, jala tung dongan na sajabu gabe musu ni jolma i. Sabolus sai hira na maralo do hata ni Tuhanta on, tu hata ni Tuhanta Tuhan Jesus na ro ibana mamboan dame tu portibi on. Hape anggo ison mamboan paraloan do ninna ibana, mamboan parbadaan, mamboan parmusuon. Ama tu anak, boru tu simatuana boru. Alai andorang so hupaganjang, menarik do i ahu pandohan parumaen tu simatuana boru on. Boasa huleng ndang didok tu simatuana doli? Ba mudah-mudahan ma ndang angka parbada angka ama uju jaman ni Tuhanta Tuhan Jesus on, manang na gabe holan simatuana boru do dohot tu parumaen, na masitanggingan, na masisarbutan na sada dohot na asing. Ala memang mudah-mudahan ma ndang adong be di jamanta on, alai torop so piga dope na marparumaen dohot tu simatuana boru, sai torus jotjot merasa disaingi. Ibaen na adong hea margait-gait naposo bulung, nanti kalau kau menikah terhadap simatuana boru, kira-kira apa kalimat yang kau tulis untuk kau berikan kepada simatua borum? Awas mertua galak, ninna. Tapi perempuan lain, kalau kau juga membayangkan kau sebagai seorang mertua, sikapmu kepada parumaenmu apa? Awas menantu galak. Ibaen na molo ndang apala lomo roha ni sada ina marnida hamlet ni anakkonna, tingki marhamlet-hamlet, on ma inong haduan na nang parumaenmu inna rupani, nga pintor roa buhini on molo so lomo rohana. Ai tu dia hamu inang, inna la tingki marhusip, mangalap alo, inna. Karena dianggap parumaennya itu adalah saingan. Didok Tuhanta Tuhan Jesus na ro do ibana ndang mamboan dame, alai mamboan podang. Dia ma na nidok nga hamu angka damang umbahen didok mamboan podang ibana? Adong dua na mansai tangkas. Ndang boi holong maradophon Tuhanta i tumoru sian holong ni roha ni sada ina maradophon parumaenna. Ndang boi holong ni roha maradophon Debata tumoru sian holong ni roha ni sada ama maradophon anakkonna. Kasih seorang yang percaya kepada Tuhan harus melebihi di atas segala-galanya, termasuk hubungan darah dengan keluarga. I do na nidokkonna. Dibahen i molo ro Tuhanta Tuhan Jesus manopot hita na so porsea tu Tuhanta Tuhan Jesus, deba adong na porsea, memang ingkon disirang do. I ma marhite-hite podang i. Jadi ndang apala laho jo rohanta pintor manusuk rupani maneat, alai ingkon disirang angka na porsea di Tuhan dohot na so porsea. Karena Tuhan tidak mau kompromistis. Mardebata sibole-bole. Alai dok ma olo ia olo, dang ia dang. Adong do hea tong gombaran ni na martuhan dua marsibole-bole. Alai gombaran do on di tingki ro api na rongko ninna, laho ma ibana tu bohi ni Debata, ale Tuhan. Mansai hansit do huae api na rongko on. Dung i palua ma ahu ala holan Ho do Tuhan na boi paluahon ahu. Alai, beha tahe, ndang diurupi Tuhan i haduan ninna, laho ma ibana muse tu patung ni si Lusifer. Ale Lusifer, songon na so yakin do ahu haduan paluaon ni Tuhan i ahu di api na rongko i. Jadi nuaeng ro ahu tu ho, beha ndang dipalua Tuhan i ahu haduan, dohot ma ho tong paluahon ahu. On ma mardebata sibole-bole, duansa naeng di ibana, hombar tu hagiot ni rohana. Di bagasan minggunta sadari on dijou Debata do hita, anak-anak muda, bapak ibu, kalau seorang gadis mengikut Tuhan Yesus, mengikut Yesus itu jauh lebih utama dari yang lain, prioritas. Molo adong doli-doli na ganteng mangepet-epet ho, dia ma sipillitonmu? Parpangkat muse ibana, ro ibana marmersi, pengusaha, ganteng muse. Atau kalau bapak ibu seorang pekerja di kantor yang lama mungkin tidak promosi jabatan, tapi ditawarkan promosi jabatan dengan beralih iman percaya. Kita ikut Yesus atau menyangkal Yesus? I do naeng joujou ni Tuhanta tu hita dison. Menomorsatukan, memprioritaskan Tuhan di atas segala-galanya. Tidak menjadikan Yesus sebagai nomor dua, atau katakanlah sebagai kondektur di belakang, bukan supir kehidupan di tengah-tengah hidup kita sehari-hari. Baen do tabo mansai endenta i sasintongna, sai ihuthononku Jesus. Saya mau ikut Yesus. Saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Meskipun saya susah, menderita dalam dunia, saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Kemarin baru ujian lisan sidi, persiapan untuk hari Minggu ini. Saya memang menekankan ini, Bapak Ibu, karena termasuk di gereja kita Rawamangun ini, ada juga satu dua anak-anak sidi kita itu setelah sidi digoda oleh laki-laki ganteng itu, dan mereka juga memang luluh. Maka pertanyaan saya salah satu kepada mereka ialah seperti itu. Boha do molo ro sidoli na jogi, na song hurangna, ibaen ho songon ratu, oloanmu do manang ndang? Yang paling parah, ada juga kadang-kadang orang tua, "Ah, daripada so dapot annon rongkap ma, tole ma, tusi pe taho, okelah." Lalu anak itu merasa bahwa dia tidak dibimbing dalam imannya, sehingga dia juga murtad dari apa yang dia ikrarkan di hadapan Tuhan. Tapi saya pernah ada cerita seorang ibu di Indralaya, Sumatera Selatan. Ada satu orang mahasiswa kedokteran yang indekos di rumah seorang ibu yang miskin, yang anaknya meninggal dunia. Sehingga anak kos yang di rumahnya ini betul-betul dianggapnya sebagai anak kandungnya. Yang dia tidak lagi biasa minum susu segelas karena dia sediakan kepada anaknya yang sudah meninggal itu, sekarang diserahkan kepada anak kos yang tinggal di rumahnya. Suatu ketika, 7-8 tahun kemudian, ibu ini sakit keras, seorang diri sebatang kara, tidak ada yang mau memperhatikan, keluarga juga jauh, tidak ada orang juga yang mau membantu dia, kecuali mengantarkannya ke rumah sakit. Apakah ini kebetulan atau tidak, dia berjumpa dengan seorang dokter ini. Tapi sebetulnya dia tidak mau lagi diobati, uang saya tidak ada, saya tidak mungkin beroleh pengobatan yang secukupnya. Karena saya tidak mau berhutang, biarlah saya mati. Tapi para suster itu mengatakan, "Tidak, Bu, kita harus berobat, Ibu harus sembuh." Sembuh, kemudian dia minta tagihannya, tapi pelayan tidak ada lagi memberikan tagihannya, kecuali secercah surat yang mengatakan dalam amplop tertutup, "Ganti ni sagalas susu." Lalu dia heran, apa artinya ini ganti segelas susu? Rupanya si dokter ini tahu betul bahwa itulah ibunya kos dulu yang menolong dia lebih daripada orang tuanya, dan merasa seluruh biaya pengobatannya, perhatian dokter ini tidak pernah sebanding dengan segelas susu yang diberikan oleh seorang ibu kos terhadap anak kos. Barulah dia tahu bahwa anak yang dia bimbing untuk percaya kepada Yesus karena anaknya sudah meninggal, rupanya diberkati Tuhan dan dia orang yang mengikut Yesus dan mau melayani Dia lebih daripada seorang ibu di tengah-tengah kehidupannya. Hamuna angka damang dohot dainang, na humolong roha di amana manang di inana sadia ahu, ndang tama i siseanku. Jala na humolong roha di anakna dohot di boruna asa di ahu, ndang tama i siseanku. Hamaolonta di tonga-tonga ni zaman digital sinuaeng on, i ma bagaimana memprioritaskan Tuhan dalam hidup kita. Ahu marungkil do na parpudi on di partangianganta ma jolo contoh di HKBP Rawamangun on. Sesudah kita lewat dari pandemi Covid dan tanggal 21 Juni kita sudah tiba pada tahap endemi. Anggo tingki masa Covid i, ndang mantak sihol ni rohanta ro tu gareja. Nanggo apala tu emper-emper i pe taho ningon rupani. Tapi setelah Covid berlalu, meskipun kita masih endemi, memasuki rumah Tuhan, pertangiangan juga menjadi seolah-olah hal biasa. Maka ketika dalam pertangiangan ini kita sosialisasikan kepada Bapak Ibu lewat Bapak Ibu Sintua, ada sesuatu yang memiliki kesenjangan antara kesungguhan mengikut Yesus dengan memberikan rumahnya untuk pertangiangan. Misalnya ada satu wijk yang 350 rumah tangga di wijk itu, tapi masih empat kali. Itu berarti nanti sampai Oktober, kita hanya bersekutu lewat rumah pertangiangan 10 kali. 340 lagi ke mana? Atau kalau ada di antara kita wijknya 70, sekali sebulan juga pertangiangan, itu berarti 10 rumah tangga saja kita melewati pertangiangan dalam tempo 1 tahun, 60 rumah tangga lagi belum. Maka kalau ada di antara kita wijk yang masih belum, misalnya ini contoh saja, marilah kita buka. Bagaimana kita mungkin bisa berkata, anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami, tapi rumah tidak terbuka untuk pertangiangan. Tidak ada itu. Na didok di Cempaka Putih, kalau memang pertangiangannya karena makanan atau minuman, tidak usah makan. Ai molo mangan pe hita nuaeng on jam 8 malam dohot jam 9 malam, mungkin kita 50-50 sehat atau kurang sehat karena kolesterolnya. Saya yakin tidak begitu banyak lagi kita sekarang yang gemar makan pada waktu malam. Alai molo dohononta dope anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami, bagaimana kita dongan sajabu mangoloi Jahowa kalau kita menutup pertangiangan ke rumah kita masing-masing? Nanggo sahali 2 minggu, kalau tidak sekali seminggu. Ingkon sipatureonta ma nang tu angka tingki na naeng ro. Paboa na tutu hita mangihuthon dohot mamorsan silang na sahat tu hita be. Hamuna angka damang dohot dainang, ala tongon sadari on lantihonta pengurus Geraha Rawamangun, naung binoan tu rapot huria, tapadasip ma goar Rawamangun Center i gabe sopo, gabe Geraha Nommensen. Ahu memang ndang sude hupangkulingi satu-satu lengkap. Alai hutangiangkon unang adong nian nanggo sada pe na manolak. paboa na ungkap rohana marhobas di tonga-tonga ni hurianta lewat kepanitiaan on. Nunga dipalua Debata hita sian dinamika na berbeda di Rawamangun Center di angka tingki na salpu, taeahi ma dompak jolo na dumenggan. Alai tapature goarna gabe Graha Nommensen i, asa di satu sisi ada nilai-nilai modern di tengah zaman di kota, tapi juga tidak melupakan sejarah, nanti ada budayanya, ada pusat pendidikannya, dan pusat pekabaran Injil lewat HKBP Rawamangun ke depan. Ndang hububarhon dope memang Rawamangun Center. Tapi Selasa lalu sudah demisioner. Dan nanti setelah dilantik, kita akan ada peralihan supaya smooth semua berjalan, damai, tidak ada yang kurang, lalu berjalan ke depan dengan baik. Gabe tarsunggul ma au jolo molo masa pesta Natal, sebuah cerita kuno dari masa-masa awal Perjanjian Baru tentang tiga orang yang disimbolkan dengan kayu yang sangat besar, tumbuh besar, menjulang ke atas. Lalu kayu besar ini berbisik-bisik juga yang satu dengan yang lain. Ai ho puang hau na parjolo, so i nama balganta nuaeng, nga naeng sahat hita sahat tu banua ginjang. Aha do nipim hau na parjolo? Molo haduan di tingkina diponggol jolma hita. Lalu kayu yang pertama itu mengatakan, "Wah, kalau saya sangat berkeinginan nanti menjadi bahan kayu untuk perahu yang amat besar, perahu pesiar ke seluruh dunia ini." Lalu kayu yang kedua mengatakan, "Wah, kalau saya ingin menjadi restoran yang paling hebat di dunia ini. Semua orang akan datang ke situ. Orang-orang besar, para raja-raja, para pengusaha, orang-orang hebat akan datang menjumpai restoran saya yang luar biasa." Lalu kayu yang ketiga, "Saya beda. Saya ingin menjadi mercusuar yang setinggi-tingginya, supaya kalau ada mara bahaya sebesar apapun di dunia ini, saya bisa menghalaunya." Lalu dalam cerita ini diceritakan seperti ini, ketika datang orang menebang kayu yang pertama, yang merindukan dia dibentuk jadi perahu yang besar, kapal pesiar yang besar, rupanya hanya dapat menjadi perahu-perahu yang kecil. Tetapi dalam percakapan cerita itu diberitakan bahwa ada Yesus yang bernama Yesus yang naik perahu itu. Dan dari perahu itu dia berberita Injil kerajaan surga, "Berbahagialah, berbahagialah, datanglah kepada Tuhan." Tadi dia sangat menyesal, kenapa dia harus dibentuk menjadi perahu yang kecil. Tetapi sesudah dia tahu bahwa Yesuslah yang menaiki perahunya, maka dia bersyukur memuji Tuhan. "Terpujilah Engkau, Tuhan, maha besar Engkau Yang memakai diri saya perahu kecil, tapi kebesaran Tuhan yang luar biasa memakai saya menjadi alat di tangan Tuhan. Lalu kayu yang kedua, yang hanya melahirkan seorang anak yang tidak memiliki tempat huni mencari hotel. Lalu dia pun merasa hina. Betapa hebatnya saya, kau yang sangat besar, tinggi luar biasa. Hanya untuk tempat lahir seorang anak dengan orang tua yang tidak jelas pendiriannya atau masa depannya. Tapi ketika datang orang bersembah sujud kepada bayi itu dari berbagai negara, sujud kepada bayi yang dianggap hina itu, baru sadarlah kayu yang kedua bahwa bayi itu ternyata bukan sembarang bayi, tapi dia adalah Yesus yang dilahirkan di kandang domba di Betlehem. Satu lagi kayu yang ingin mercusuar tinggi, tapi hanya dibentuk dengan 2,5 meter dengan palang 2 meter. Maka dia merasa kayu yang paling hina, yang diejek, simbol daripada dosa dan kejahatan. Sebab setiap orang yang disalibkan pada salib itu adalah orang jahat, orang yang dosanya tak terampuni. Tetapi ketika Yesus bersuara dari salib itu, "Ya Tuhan, ampunilah mereka, karena mereka tidak mengetahui apa yang mereka perbuat," maka kayu yang pendek itu pun sadar bahwa dia yang tersalib di kayu yang ketiga itu adalah Yesus, Juru Selamat dunia ini. Semua kita, Bapak Ibu, boleh memilih kayu yang mana yang kita mau persembahkan kepada Tuhan. Apakah kayu yang menjadi perahu, atau kayu yang menjadi tempat lahir anak itu, atau kayu tempat penyaliban itu, tapi semuanya itu menjadi hormat kemuliaan bagi nama Tuhan. Alani i tatangiangkon ma panitia Rawamangun Center on, manang na hau dia pe nuaeng di bagasan hadirionna, dohot ma hita mangurupi, dohot ma hita tumangiangkon. Asa HKBP Rawamangun mungkin 2 tahun, 3 tahun ke depan boleh merealisasikan mimpi-mimpi kita. Tetapi tentu dengan doa dan topangan bersama-sama, agar semua itu boleh berjalan dengan baik. Selamat mengikut Yesus dan memikul salib-Nya. Pargogoan ni Tuhanta do hita laho mamorsan saluhutna i. Martangiang ma hita. Mauliate jala pujipujian ma rohanami di Ho ale Tuhan, naung mamangkulingi hami jala manjou hami paingothon hami di tongatonga ni jaman na moderen digital on, tongtong hami satia mangihuthon Ho, mamorsan silang na tu hami. Ai ndang adong silang mamboan haleaon. Songon gombaran ni hau tolu na metmet i, saluhutna do mamboan hamuliaon hasangapon di goarmu na badia i. Ale Tuhan, mansai keras poda na pinasahatmu di hami na mangihuthon Ho. Taringot tu hasatiaon mangoloi, mangihuthon dohot mamorsan silang i. Na ro do Ho mamboan podang, laho manirang angka na satia dohot na so satia i. Ai ndang olo Ho Tuhan mambahen angka na porsea di Ho gabe panamaknamak haporseaonna di portibi on. Alai marhaporseaon na patar di ngolu siganup ari, di parsaoran siganup ari, dohot di sude panggulmiton ni ngolunami. Na ro do Ho pabadahon anak tu amana, boru tu inana, parumaen tu simatua na boru. Jala gabe dongan sajabu musu ni jolma i. Alai ndang na pabadahon parsaoran. Alai laho manirang dia na tutu situtu mangkaporseai Ho, dia na so mangkaporseai Ho. Dijouhon i tu hami ingkon haholongannami Ho Tuhan, lobi sian ihotihot ni parmudaron, lobi sian ihotihot ni hajolmaon anak dohot natoras. Gari holong ni sada ama tu ianakhonna, so i nama rosuna dohot bagasna. Alai molo ro Ho mandok pabadahon ama tu anakna, na naeng dohonon ni Tuhan i tu hami, ingkon umbalga ma holong maradophon Tuhan i, sian maradophon parngoluon di tongatonga ni hajolmaon, molo gabe padaohon do angka parsaoran i, angka keluarga i, laho mamujimuji goarmu na badia i. Dibahen i Tuhan, sai pasupasu ma saluhutna keluarganami ganup. Asa sisada haporseaon na satia ama dohot ianakhonna. Parumaen tu simatua na boru masitogutoguan manangihon hata ni Debata. Angka dongan na sajabu pe gabe aleale na sumurung martondihon hata ni Tuhan i. Asa gabe marsihohot nasida sude rumah tanggana be mangoloi Ho di sandok panggulmiton ni ngolunami. Ale Debata Jahowa Amanami, lumobi angka sundut na umposo di tongatonga ni zaman digital on. Tupa mansai godang do hamaolon elaela manaek nasida laho manirang haporseaonna sian Kristus i. Alai lehon ma Tuhan pangantusion na imbaru, hasatiaon na mamulin, meski sebagai anak-anak muda, tapi biarlah mereka tetap setia kepada Tuhan dalam pekerjaan sehari-hari, dalam kehidupan berpacaran sekalipun. Biarlah mereka tetap menomorsatukan, memprioritaskan iman percayanya di atas segala-galanya. Ale Tuhan, huboan hami keluarga na tongon berduka, keluarga Peranginangin boru Panjaitan, naung dibuat tu bona pasogit di Berastagi. Ampehon tanganmu na lambok na gok huaso i, laho pamalumhon bugang na adong di bagasan roha ni keluarga tininggalhon ni inanami. Jala marsihohot nasida marhaporseaon, nang pe di bagasan gondok ni roha, alai tongtong digolom nasida Kristus i, songon si Jakkob i, marsiranggut di topi ni aek Jabok, jala na so paluaonna so jolo dipasupasu Tuhan i ibana. Songon i ma Tuhan angka dongannami na tongon di bagasan perawatan di rumah sakit, Herlin Agnes Sinaga, Nyonya Silalahi Sumentaria boru Siahaan, Sintua Julianus Simanjuntak, Nyonya Pasaribu Helen boru Tambun, Sintua RUM Sirait, Rosmia Simanjuntak, Salbiah Nadeak, Rumintang boru Hutasoit, inanami Nyonya Naiborhu Mentia boru Sitorus, ro di sude angka na tongon pemulihan di bagasna be. Di Minggu na pinarbadiaon on, topot ma nasida ale Tuhan di podoman nasida be. Asa sai tongtong di bagasan marsihohot nasida mangihuthon mamorsan silangna di bagasan parsahitonna i. Alai patogu haporseaonna, paboa tung so hea do ditadingkon Ho angka na satia mangihuthon jala mamorsan silang tu Ibana. Tambai hahipasonna marhite angka obat paramedis sian angka dokter. Songon i dohot angka sihol ni rohana di parianakhonon. Asa sonang nasida Tuhan mandalani angka ari-ari ni ngoluna mardonganhon Ho. Di bagasan tingki on, naeng pajongjongonnami ma panitia Graha Nommensen. Margoar na imbaru manguduti panitia Rawamangun Center naung mangula saleleng on. Ale Tuhan, nunga dilehon Ho di hami sada ni roha laho manorushon i. Sai pangke ma sudena angka ama inanami panitia Graha Nommensen on gabe hau na mangolu di tonga-tonga ni ulaonna siganup ari. Gabe hau na marparbue marhite-hite panghobasion nasida nang tu angka tingki na naeng ro. Asa lam boi Tuhan, sude nang angka fasilitas sipajongjongonnami tu angka tingki na ro, boi memfasilitasi sude angka ulaon panghobasion na lam tu bidangna di tonga-tonga ni huriam on. Pasu-pasu nasida di ulaonna siganup ari, jala suan bagas tu rohanasida angka na mangoloi Ho marhite-hite ulaonna, tingkina dohot sinadonganna. Sai na pasu-pasuonmu do nang sudena ulaonna mambahen manjadi nang angka keluarga anakhonna pe, asa unang tarhirim nasida Tuhan, molo dilehon tingkina sai hira na humurang nang angka pasu-pasu di tonga-tonga ni bagasna. Sabalikna, molo dilehon rohana, sinadonganna, tondina dohot gogona, martamba-tamba ma nang pasu-pasu jaloon ni keluarga. Yayasan Sinantam naung hutangihon hami perkembanganna di tingki on, dohot ma i Tuhan pasu-pasu. Asa gabe tamba ulaon na nihangkam ni panghobasion di huriam on, patupa angka edukasi pendidikan tu sundut na umposo i, angka na metmet. Asa sian sihaetehetehonna lam mananda nasida di bagasan Kristus, jala dung magodang di tingkina, gabe anakhon na satia mangoloi Ho, mangihuthon Kristus, gabe sipalua di Ibana. Marhite-hite Jesus Kristus tangihon jala oloi ma pangidoannami. Amen. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita. Jesus na palua ahu. Ho sambing do oloanku, ala ni martua ahu. Na rade do ahu manaon mangasahon padanmi. Molo Ho na mangogoihon, talu haholomon i. Ho tongtong ihuthononku, Jesus na palua ahu. Ho sambing do oloanku, ala ni martua ahu. Huperlehon ma diringku mangihuthon lomomi. Ndada be na olo salpu na manggohi rohangki. Ho tongtong ihuthononku, Jesus na palua ahu. Ho sambing do oloanku, ala ni martua ahu. Marparange na badia ma ahu di adopanmi. Sai patau ma ahu tiruan songon pinangidomi. Ho tongtong ihuthononku, Jesus na palua ahu. Ho sambing do oloanku, ala ni martua ahu. Huria ni Tuhanta, sahat ma hita tu pelantikan panitia pembangunan Graha Nommensen, jala rim ma hita mandohoti tanda ni parsidohot hita tumangianghon nasida. Marende ma hita. Asi ni roham hupuji, ala Ho manobus Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus, sadari on ma patupaon ni hurianta pelantikan panitia pembangunan Graha Nommensen HKBP Rawamangun di hurianta. Hombar tu aturan dohot peraturan ni hurianta HKBP 2002, dohot haputusan di rapat sermon parhalado taringot tu panitia pembangunan, jala ganup panitia naung terpillit, patupaon ma pelantikan di bagasan parmingguon ni huria. Ala ni i, tabege ma jolo surat keputusan taringot tu panitia pembangunan Graha Nommensen nijahahon ni sekretaris huria, jala dung dijaha laos ro ma nasida annon tu jolo. Surat keputusan nomor 10 garis miring SK strip SP garis miring 8 Romawi garis miring 11 garis miring 6 Romawi garis miring 2023. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Rawamangun. Menimbang, perlunya diangkat panitia pembangunan Graha Nommensen HKBP Rawamangun, agar tujuan pembangunan gedung gereja, sarana dan prasarana di HKBP Rawamangun dapat tercapai dengan baik. Mengingat aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga. Memperhatikan, satu, rapat huria HKBP Rawamangun, Sabtu tanggal 3 Desember 2022. Dua, rapat gabungan panitia Rawamangun Center dan Badan Audit, Senin 15 Mei 2023. Tiga, rapat parhalado HKBP Rawamangun, Selasa 6 Juni 2023. Memutuskan, menetapkan, satu, mengangkat nama-nama sebagaimana tersebut dalam lampiran surat keputusan ini menjadi panitia pembangunan Graha Nommensen HKBP Rawamangun. Dua, melaksanakan tahapan pembangunan kompleks gereja HKBP Rawamangun sehingga menjadi tempat yang strategis untuk pengembangan dan pemberitaan Injil kepada warga jemaat sekitar dan masyarakat. Tiga, panitia bertanggung jawab kepada Pendeta HKBP Resort Rawamangun. Empat, panitia dalam melaksanakan tugasnya senantiasa berkoordinasi dengan Pendeta Resort serta menyerahkan laporan kegiatan diminta atau tidak diminta. Lima, surat keputusan ini berlaku selama 2 tahun, terhitung sejak tanggal ditetapkan dan akan diperbaharui kembali setelah selesai masa berlakunya. Demikian surat keputusan ini diperbuat untuk dilaksanakan dan akan ditinjau serta diperbaiki seperlunya apabila terdapat kekeliruan di dalamnya. Petikan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan. Ditetapkan di Jakarta, 25 Juni 2023, Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Banner Siburian, Master Teologi. Lampiran surat keputusan tentang kepanitiaan Panitia Pembangunan Graha Nommensen HKBP Rawamangun tahun 2023. Pembina, Pendeta HKBP Resort Rawamangun, Pendeta Banner Siburian, M.Th. Penasehat, Sintua Richard Panjaitan, Tumpak Hatorangan Panggabean, Pos Marojahan Hutabarat, Otto Hasibuan, Arion Hutagalung, Saut Pardede, Tunggul Rajagukguk, Pendeta Fungsional HKBP Rawamangun. Ketua, Togap Simangunsong. Wakil Ketua, Freddy Hasiholan Sianipar. Sekretaris, Terdi Panggabean. Wakil Sekretaris, Haposan Siagian. Bendahara 1, Hengki Z.P. Tampubolon. Bendahara 2, Rilis Siahaan. Amang inang yang dipanggil supaya tampil ke depan. Mauliate. Sie Teknik dan Bangunan, Welsing Panjaitan, koordinator, Gustav Adolf Manurung, Rudi Tambunan, Dewi Murni boru Rajagukguk, Herman Sitio, Timmi Hutabarat, Rudi Silalahi. Sie Sertifikasi dan Perizinan, Sintua Tanti Manurung, koordinator, Sintua Juniper Panjaitan, Sintua Berlin Haposan Manurung, Sintua Leonard Hutapea, Sintua Bitner Siagian, Sintua Mangatas Panjaitan, Purnama Sianturi, Dita Simarmata, Linton Hutapea. Sie Dana, Robert Tampubolon, James Arifin Sianipar, Basirun Sianipar, Sahapon Bonatua Hutasoit, Sihar Lumban Tobing, Rapendi Sibagariang, Herianto Lumban Tobing, John Lennon Tambunan, Olli Sirait, Reinhold Marbun, Tince Pangaribuan, Sinta Manalu, Sintua Rose Simanjuntak, Sintua Game Siahaan, Sintua Jackson Pangaribuan, Sintua Paul Sabar Tambunan, Sintua Melpa Siahaan, Sintua Jegoard Manurung, Sintua Richard Siregar, Sintua Rudolf Bintori Gultom, Sintua Pramel Siagian, Sintua David Gultom, Sintua Suryati Napitupulu, Sintua Rospita Sinaga, Sintua Timbul Silitonga, Sintua Fernando Sihombing, Sintua Oktaviana Sihombing, Sintua Saut Pasaribu, Sintua Rospita Sitorus, Sintua Masiste Sinaga, Sintua Marnala Pasaribu, Paskal Sirait, Mary Simanjuntak. Sie Perlengkapan dan Keamanan, Sintua Charles Tampubolon, koordinator, Sintua Games Siahaan, Sintua Peri Tobing, Sintua Joni Siregar, Poltak Aruan. Hamuna angka amanami dohot inanami naung jongjong nuaeng di jolo ni Tuhanta. Na manungkun ma hami nuaeng tu hamu, panitia pembangunan Graha Nommensen HKBP Rawamangun. Na olo do hamu mangula di huria ni Tuhan i, i ma HKBP Rawamangun, marhite panitia pembangunan sian nasa roha dohot gogomuna nang bulus ni rohamuna? Antong mangasahon goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia, hulantik ma hamu gabe panitia pembangunan Graha Nommensen HKBP Rawamangun mamungka di bagasan sadari on. Didongani jala diurupi Debata ma hamu mangula ulaon na pinasahat ni huria i tu hamuna. Amen. Nuaeng adophon hamu ma ruas ni hurianta. Tu hamuna amanami dohot inanami, Nasida ma panitia pembangunan Graha Nommensen na dipahehe hurianta. Jalo hamu ma nasida jala tangiangkon hamu, anggiat dipargogoi Tuhanta mangula jala patulushon sangkap ni hurianta di pembangunan ni hurianta. Kepada Mang Togap sebagai ketua, kami persilahkan menyampaikan sepatah kata, cukup 2 sampai 3 menit. Parjolo mandok mauliate ma hita tu Tuhanta pardenggan basa i, di siala dilehon do di hita tingki na uli na denggan sadari on, i ma dihaporseai Tuhanta do hami na jongjong dison gabe panitia untuk pembangunan Graha Nommensen. Dipangido hami sian ias ni rohanami, sian bagas ni rohanami, tangiangkon hamu ma hami, sai anggiat hami boi mangula ulaon on sesuai dohot sinta-sintanta, jala tongtong diramoti Tuhanta hita di joloan on. Mauliate ma. Marende ma hita, laos boi ma mulak hamu panitianami, huhut jongjong ma hita saluhutna. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehon ni Tondi Amang, hosa dohot gogongki, di saluhut artangku, hupasahat i tu Ho, na so husahathonku. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on, songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen, amen, Sambil panitia pembangunan raha na mensen tu jolo ma hamu inang, masijalangan hita annon. Sude hami pangula parhalado ni hurianta, pasahathon tabe ma tu amang dohot inang saluhutna. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Shalom.